¿Qué pasa, tronco? ¿Estás ahí? Bueno, he salido a patinar un poco y se me han ocurrido algunas cosas para mi nuevo EP, que ya lo tengo distribuido, y era para saber si podía ahora modificar o meter cosas nuevas, actualizar en un disco que ya esté distribuido. Hola, Remaceronte. Cualquier momento es bueno para enviar un vídeo. Genial, me parece genial. Te cuento sobre las actualizaciones. Los tipos de información que puedes actualizar son: título del disco y de las pistas, imagen de portada, información de remezcla o versión del disco y de las pistas, los artistas participantes, excepto el artista primario. La actualización del artista primario se debe solicitar contactándonos con el centro de soporte. Información relativa al sello, información relativa al género musical del disco y de las pistas, idioma del disco y de las pistas, información relativa a contenidos explícitos, categoría de precios, fecha de lanzamiento original, tipo de licencia, propietarios de licencia, propietarios de los derechos de publicación, territorios de publicación, archivos de audio master, solo para corregir problemas del audio original. Y recuerda que en ningún caso puedes variar ni el orden ni el número de pistas de un single, EP o álbum ya distribuido. Para hacer las actualizaciones solo deberás modificar en los campos permitidos y volver a enviar a los canales a los que se enviaron originalmente. Para esto, deberás entrar en el disco, ir a la pestaña 6 Distribución y seleccionar Actualizar en todos los canales. El proceso es el mismo que un pedido de distribución, pero en este caso, el sistema detectará de forma automática que se trata de una actualización. Entonces, en el carrito de compra verás la U de Update en vez de la D de distribución y aplicará la tarifa correspondiente que puedes consultar en tu cuenta en la pestaña Precios. El plazo para que la actualización se aplique en las tiendas es de 2 a 10 días laborables. Bueno, Remaceronte, espero que las actualizaciones que quieras hacer sea de uno de esos datos. Cuidado, no te estampes.